isato chiaerire omotienyi oye, ekerogo igoro omenyete. Iga Nyasae nache abasesenie goika emiaka sabini. Omenyete ekerogo igoro? Ekero omenyete ekerogo igoro nki omineti? Ekero omenyete jokoni nki bono omineti? Mbuya more? Naro aya iga omosubati oyomo omenyire ekerogo igoro, omenyire ekerogo igoro emetienyi etato. Bono, omosacha oye agocha iga osoa, ndagera omoroseria abegete igoro iga abwo, sorara. Bono ere osoa ekerogo kiaye igoro. Bono, buna Nyasae atakari Nyasae, buna Nyasae akare Nyasae. Bono riria omosubati oria araire baba nakamwana kaye ekerogo igoro, ekerogo igoro ero, araire iga baba araire, araire buya nakamwana kaye. Nigo batachete iga, ekemoni ekemwamu kebwatete iga bono kemochegeti. Bono ekemoni eke nere gechegeti, kemorigerereti buya. Kenya koyagia obosio, koyagia obosio, bono kemorigerereti. Ogochia goaka amaiso amanyene akanyora ekemoni atanya korora. Ekemoni ekeretu, ekemwamu ekenene. Omosacha oria akaiga okoboko ng'ora, akanyora omwana oye nakorete gento ki? Erio omosacha moigwete amaiga akare, Theodosi, nyomba ime aria ere noe akare. Naende bono egachika b'ebahati engiya, rituko erio omosacha oria tasiegete abeke echari korwa ime. Igo airaneretie, igo airaneretie. Bono oyo gakogenda nomwana oye po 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 po. Agakumora buna po, igo akumora buna po, omosacha oria ogotu ogotuba. Igo amotebi ero. Ekero amotebi ng'ero, omosacha oria agataboboka. Bono ekero gwatebwa ng'ero, omanyete tomaeti kende gionsi, tomaeti inki kegendererete, gwatebigwe ng'a ero. Basi. Inki bono omanyete gekoba? Omosacha akaimoka, akabogoria obobwato yaye na etochi, rende amenyoke gochia isiko riumerane naye. Riria omosacha akare kogenda ogoonchoka na isiko akanyora netirisa ere gwasi, kumbe riria omosubati oria aimogete, na ekemoni keria igo giachiete omaene. Kerokio oo giachiete. Omosacha oria takeimereti isiko tageikereti, agachia komoreka kemoni nkeiyo. Okoirana gochia nyomba akanyora karigereria akanyora kende nkeiyo. Akanyora omong'ina asugete gochia pi omosi bw'engeria. Pi omosi bw'engeeri ategererete. Ekiagera ekemoni giakorire gento kegima, amang'ana y'emetienyi etato ekemoni giakorire ase chidaeka irenge, ase chidaeka ibere amang'ana aria. Amang'ana arenge y'emetienyi etato, ekemoni, chidaeka ibere, omorembe, okorire egento kegima. Omoboria oyio oyo naki? Emechando nobwate omwao, obokong'u boria bwao moroche obwate, obokong'u boria bwate. Nkemoni kamuna ki togocha koreta, togocha korigia kerete omorembe? Oraborie oyo mosere buna oroche emechando eria gwatiga nkaga aria. Nkemoni kamuna ki tokoreta erinde omorembe okore gento ki eke? Omorembe oche enyomba eye. Erinde chistress, amariomana, chisegi chiase egati yaito chikore gento ki eke? Chiere. Nyasae atagete abanto bamenye gento ki eke? Bamenye nomorembe. Ekero omonto ogochora nokwang'u, chinchera nibero y'ominto, ogochora nokwao, chinchera nibero y'ominto, ogochora nokwao. Onye gwanchire konywa amarwa, kora gento ki eke? Yabwate lakini omoerio oye naro ogokora are gento ki eke? Kobwate esani eyio yarosigwe yarosigwe namariogo kwabekerwe, egento ogokora oracheki, nabwate chinchara. Nabwate ching'ana ege ching'ana nari mokoroka amameka nabwate amameka kwamanya koimokia igoro gwateba okore gose nkore gento kende gose ngokore. Omaeri ning'o ogokwa? Omaeri ning'o ogokorwa? Amarwa agokora gento ki eke? Akogokora. Abamogoro saba Nyasae, Nyasae moyo aye. Nyasae agokonye, agosesenie ase keria egeka ogokora, akemente. Togocha goikaransa nyomba, otebe Omonene Nyasae, bono nosesenie. Ee chikanisa bagachiachire rero mogoonchokana, mokorigia chinyota. Okogenda. Okogenda gwateba bono nachire onsabere. Omonto omenya gocha, pokea pesa, pokea gari, pokea nyumba. Bono gaki. Yaani obe togenda mogondo gaki. Boka gotubia ekarakari, onyore oboreso obekeranie isano ikomi, ikomi na isano ogore kende ogore akamori, omanye kogenda esu ekanisa otugame, otebigwe aye pokea pesa, pokea ng'ombe, ng'ombe ya masigwa. Alafu gokoimoka korwa ororo, oike mwao nyomba onyore eng'ombe eyio. Otake. Baba nere okomosomeria abana, baba barataarie atambe, barataarie atambe, narure atambe, twarure atambe, bono bararure atambe. Bono eyachete egaikera, ekero omosacha omosubati oria anyorire naki, omobiokeire abana. Ekero amobiokeire abana, abana babeire abatabani. Omobiokeire abana, abana bakindire, abande basokire, abande bachire chinyomba chiabo. Bono naende naende bono naende naende ninki onkonyete iga? Naende ninki onkonyete iga? Akamotebia bono abana mbwati. Abana bono kora gento ki eke? Mbwati. Omosacha achurire eng'ombe yaye amobekerete eyuniti, agateba eh. Tiga eng'ombe yane amaene pi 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 iga ng'ende ng'ende bwong'e gochia kwane. Nase nkogenda bono Anastasia atari gochia kong'a omorembe. Eh. Baba akaira nonya naende agakwa agakwa enyoro, agakwa enyoro, agakwa enyoro, agakwa enyoro. Rigereria oria mosinyaine komo, rigereria oria mosinyaine komo, rigereria mosinyaine komo, morigererie. Onye gokabwata omosacha o bande, buna ogoika iga emosokerie egoti yaye. Mosokerie egoti yaye, motebie bono amang'ana akorire gento ki ekio? Amang'ana aerire. Bono rero iga amang'ana akorire gento ki ekio? Naye omogaka gogosiborwa rero, gokonyora egoti isiko, Ayancha igo naye ororoba, bogoria egoti yao, ochake orogendo. Omanyete engoko nere, ogende egari ase iga. Bande pi ebox oranyore kwaboka korwa jokoni. Mbuya more? Bono gose nabo buna toikaranse oranyore pi ebox kwaboka korwa aria korwa jokoni. Bagakabareka oranyore egasi begiase, ntebie omong'ina ng'a kora ng'a nesani, nkoirana iga nkorwa amatanga mapema, nkoenda ande roraba ambugerie, nkoiranerie egesegi kiane, nkoiranerie egesegi. Bono mokona korwana inwe mweka, mong'ina ase mwetenderema korwa moino aria omwaka risosa korwa moino iga iga. Bono kobare korigari gocha riumerane, mong'ina nare ng'a eh. Risosa riusa riria enderema yane, risosa riusa riria enderema yane. Ochaka kobwata risosa na korimina, onchora risosa riao gochia koinwa iga iga, onchore riaye gochia koinwa iga iga, riende gochia koinwa. Mbuya more, orarigererie oyo mosinyaine komo, orarigererie aye mosinyaine komo, oramorigererie. Abande mbarabarutwe obokisa obo, barutwe obokisa ase baseremetie gochia bono rero nare iga. Obokisa oikaranse oyo naende gokorwa naende gokonywa. Oramoborie aye oramoborie bono gokonywa iga. Naende bono gokogenda. Naende bono gokogenda, tori kogenda bwogo. Abande nigo bare iga bamenyete igoro igoro Nyasae omotienyi, namenyete igoro igoro pi. Menyete igoro igoro. Manya korwa mwanyuomanete emiaka bono mwakare ikomi noyomo, emiaka bono mwakare ikomi noyomo mwamenyire. Omwana ochaka kokura, omwana riria agokura, nere omotara kabisa okomotebia, Kiba kirumono, Ruto, bono. Are goteria omogori tiyasiringi tatu, nere akorete omwana oyio aramamiri oka, oyo oye takomiri, lakini oyio obande mamakosa, abakorusia egoti eria yaye. Babobwata, babomireria omwana, omireria omwana oria, erinde aria arabekerwe chibonga point, aria aranyore chibonga point. Mbuya more mwensi? Aria aranyore gento ki ekio? Aria aranyore chibonga point. Na mama tosa oyo otagotiga, manya agwesibirie mobaka y'emetienyi ebere. Aye gachia origereria, ng'ai ebusa yanya korigiyenta okobua gekarangire. Ebusa ekero yabekirwe ebusa yabekwa iga babekire amache gocha igoro bono yachaka korigia tokobuya yakarangwa egetunguo yabekwa. Busa teri gokarangwa igo okonyora ng'a obochafu boria egundororia bono egundororia bwegundororia osabusi bono ebianga biria biaye bionsi obisabusi goika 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 obisabusia obi obimita. Onye kabimitie amache aria gose yanga rikaywo bono, bono omanya gokoroserigwa negento ekio. Bono gwasiba bono kogosiba ogoteba abacharisi onga eriga iga bakwete, igo baayererete bagatiga ebinto. Bono aye kwari kwabua moyo nigo okobeka kumbe ngokora bire gento ki ebe? Gogokora bire, kumbe ngogokora bire, kumbe ngogokora bire. Lakini abasacha b'ekegori eke bakorire chinderu koba amanani goita abana. Batigire chinyuomo chia boronge, bakare gokorera abana ebing'werere chinyangi. Ninto ebiragererio. Bang'ina naigure bagoteba ng'a ase erieta ria Yeso, abagaka batigire gosika chinderu, naboigo nabang'ina basinyirwe batigire gosika chiganchwa. Abang'ina baria mokabakagerete ng'a abakare, nabarabwo bachakire gokora chinyuomo chinchwambu ase abana b'emwerero. Nao pia washindwe kwa jina la nani? Enyomba yare gokora egento kieke yare gosikwa obe nokorete enyangi obe tokoreti enywomo ekore egento kieke esikwe ikuisia ekegori eke kia bono na kero kiatebire ng'osike enywomo Ng'a emepita na wakati. Abang'ina abanene, na inwe mwangire gosika chiganchwa, na inwe mwabekire ebichochoni, emokonya kong'usa iga esitaelo. Abanto batari bake nigo bachire amagombo y'omoyo okorara ase ekenyoro eke iga. Kurasi nigo yabwatire inse ng'a abasacha basike chindaru, bono abang'ina basike chiganchwa, bakorire amang'ana ayio esese yangeti, Goasabirwe ng'a banyare koiranchana nke, naende bono nigo banya gotigeria chianga gochia igoro gochia igoro bono abanto Naboigo nabaria bakundekane korwa ase ensemo y'ekerisi gia Katoliki babegete chianga chimwamu, nigo bachire ng'ora ng'ora erio banyare gokora emisa. Ekero abauti kiaro ase obotuki bwane kiarigereire omochie o Nyasae riachire amagoro ayio abere.